Ai, bula vinaka to you all from Boini Naoro, Echo in the night. Bula vinaka everybody, welcome to another beautiful vlog. Bula vinaka, bibi tu ga qo i Osnabrück. Mutu cake tu i Hamburg. Gade mada i Hamburg sarasara. Dua ga na exhibition e vakacurumi kina na siga ni mataka. Ka vlog tu ga vei kemuni. Ko sa vakabula tu yani. Nuitaka ni na sarasara yacova ni oti na video. Sa vakavinavinaka tu yani. Mai da gole vata. A biu tu qo Osnabrück. Rua na aua. Next stop i Bremen. Bremen ya, veve tale na matavuvale taukei tiko kina. Oti ya sa qai oti sara ni kele i Hamburg. Okay, toso. Io, totoka sara tu qo na draki e Osnabrück. Rugurugu toka ga vale ni. Ai, miri toka. Kena lagi. Qo na kabani ni train na Deutsche Bahn. Kabani ni train qo e private company, e. Io, qo dua kabani ni train levaleva toka. Sa bau kalougata sara o keirau, sega ni bau dua na strike. Ni kabani train qo dau levu sara na ratou strike. Ra leva ga, ra sega ni veiviki, a kele sara. E, matanitu dau qai soli lavo. So na ka ra demand-taka qai rawa ni take off tale na train. I gaunisala ni train, na train e nodratou kece na Deutsche Bahn. Sega ni ka ni matanitu. Na 45 na miniti mai qo, da sa na kele sara tiko yani Bremen. Totoka tu qo na tuvaki ni se rairai ni vanua. Na raica toka qori, qori na mataqali duidui farm, e. Sa oti toka na draki batabata, sa volaka tiko qo na spring. Na vula ni cukicuki, e, vula ni cukicuki. Vavarautaki tu na itei me varau teivaki yani. Io. Kalougata sara o keda na kai Viti. Noda vula e vakaibalebale kece tu, e. Da kila ga ni vula cukicuki qo ni sa vavarau ira na farmers me varau tei nodra itei. Qo ga dua na koro lailai. Sa pasitaka tiko qo. Vakabula tu yani Tino Wayavi, kemudou mai Suva, Davuilevu, Moli family. Io, sa biu tu qo Bremen. Dua tale kena 1 hour. Qai yaco yani Hamburg. Welcome on board the ICE on the way to Hamburg Central Station. We wish you a pleasant journey. Next stop, Hamburg Harburg. Für die neu zugestiegenen Gäste auch der Hinweis, die kontaktlose Ticketkontrolle erfolgt für den Komfort-Check-In im DB Navigator. Suasua sara tiko na draki qo i Bremen. Na ga sega ni batabata sivia sara. Vaciri loloma toka na draki. Welcome to Hamburg. Qo dua na city, dua na city taleitaki vei au. E o Berlin sega soti. E, baleta o Hamburg, e dua tani kina o Hamburg na harbour. Vanua ratou mai kele kina na waqa lelevu, waqa ni container, mani waqa vata mera. Se laurai tani na industrial area. Ni curu loma ni city. Wir bitten alle Gäste auszusteigen und die Zugfahrt endet hier. Sie haben schon Ahrensburg über Hasselbrook, Tou kele na train station. 26, Gleis 6. E Hamburg. Und Regionalexpress nach Lübeck über Ahrensburg, Bad Oldesloe-Reinfeld, 15:34 Uhr, Gleis 7. Fahrgäste Richtung Norden, Flensburg, Kiel, Elmshorn, Neumünster, Westerland, alles was in den Norden will, benutzt die S3 bis Pinneberg. Im Tiefgeschoss die S-Bahn S3 nach Pinneberg. Alle Züge des Nordens beginnen und enden aufgrund von Bauarbeiten in Pinneberg. Bevor Sie jetzt gleich alle aus und umsteigen, schauen Sie bitte noch mal unter, über Ihre Sitzplätze in die Gepäckablagen. Lassen Sie bitte nichts Ihrer persönlichen Reise- und Wertgegenstände hier im Zug zurück. Ia, we've arrived safely. Qori ga neitou train. Qo tou vaqara yani qo dua na S-Bahn. Na train lalai ko ra dau lako loma ni town. Sa loma ni city. Raica na loma ni Bahnhof levu qo. Qo na S-Bahn, na train lalai ko ra veiveivuke tu ga loma ni city. Mai dua na ucuna ki dua tale na ucuna. Train station qo vaka ga na, ka ga meda tu loma ni airport. Tamani ka levu sara. Io, keirau saga tiko me laurai na tikite. Au na cava rani voli kina na rete qori rau visa. Okay, now we have to walk. We are in Königstrasse. Huh? We are in Königstrasse. So we have to walk. This is all underground, guys. Qo tiko boto ni qele ra, qo me keitou lako, me keirau lako cake tale. Na kiosk tu qori. Me keirau taubale tale 7 na miniti. 7 na miniti taubale. Me qai yacova na neirau Airbnb. Io, Hamburg. Qo so na park. Vanua ra dau mai vakacagicagi tu kina lunch break. Se qori dua na vatakarakara tu qo. Bismarck Denkmal. Io, na qai talanoa tiko yani vakalevu baleta na city levu qo Hamburg. Dua na spot, dua na park tiko qo i Hamburg. Na vanua e vakatarai kina me ra kania na veimataqali drugs. Ice na cava soti ga, marijuana, cula kece. Vakadonuya tu na matanitu Jamani. Hamburg ga, boy. E sa vakadomobula sara. Tiko tale ga i ke dua na gaunisala. What's the name of the street? Red light. Huh? Yeah. Reeperbahn? Yeah, Reeperbahn, eh? But it's not a city, it's just a Yeah, I know, it's a street. Location where Io. Ia, vaka me vanua ni volivolitaki. O ira na yalewa, tagane, qauri. Ia. Ka kece qo tale ga au sega ni kila tu. O dua na YouTuber tale ga au dau vakamuria. Se bera ni keirau dau lako dua na city, Berlin se Hamburg, au dau vakamuria tu so na So na vlog, dou sarava so na vlog, da rawa ni vulica so na talanoa me baleta na vanua ya, se me da rawa ni kila na vanua cava, vanua vinaka ni, vanua ra recommend taka, vanua ni kana, vanua ni so vinaka kina kakana, vanua ni sarasara, se na historical sites, e. Vanua vinaka ni sarasara. Ia. O dua na yasayasa, raica so na apartments lelevu tu qori. Sa gole sara mada yani ena vale keirau na taukena rauta e rua na bogi. Oi, there, there. 25 Bureau Street. Ia, vunitaki mada na code, qo na vanua e tiko kina key. That's it. Yellow. Found it. Oh. Okay, and then it's 25, so 38. Hello, welcome. What the? Wait, can't see. Huh? Welcome to our Airbnb. Welcome to our Airbnb. Living room qo. Living room, dua tu kena TV. Teveli ni kana. Vale kuro. Oi. Kitchen. Outdoor. Oh, the one good garden, yeah. See, the garden goes straight right at the back there. Segai. Segai. Me moce. Fridge, microwave. Oh, this is the family. Oh, I don't want to show the family. Whoever, I'll mention the family name. Sofa. So far, so good. Toilet. What? Tamani rumu rau. It's a nice chocolatey. Messy. Kadua. Huh? Good choice. Kati. Big enough. Toilet. Bula. Bula. Oi, bo. Sa qori duri ga i keri. Qo typical Jamani qo, iko dabe, sili se valiliga na shower i cake ya. Qai duri tu na bathtub qo sili. Okay, unpack. Yeah, so now we are heading back outside, grab some coffee and some cake, some Hamburg cake. So we are going to a nearby cafe. I think this one, eh? It's open. So guys, here behind these buildings, or on the other side, that side, there's a, ena vanua e tu kina na haba. Haba ya. Vanua e volitaki tu kina na ika, kena mataqali. Qori mada kevaka e vo na gauna. Meda tou qai gade tu i ka sarasara. It's closed, it's closed. It's closed. Ni scooter. Na ga ni da cau iratou na kai Viti. Keda na kai Viti ni da cau iri e dua tani. Io, basi ni tebara. Ko dou double door. Macala se vitu ga na mataqali basi vaka mai Viti. Tebara bus. Just imagine we would have good weather like last week. Io. O, dua na sitoa ni basikeli. Oi. Oi. Cut. Pizza. Domino's. Oi, dua na Domino's tu qo. Sega. Good. Bus stand, bus stand tu mai muria. Kelikeli ni basi, raica ga na statue qo. Statue ni koli. Oqo koli, maqe, rapete, kalavo i cake. Sa dina. Qo Duck Backhouse. We check another one. What do you think? There's another one. Another more level. So this is already, qo vaka me sa 8 na minutes tou bale mai vale. Io. Mai na Airbnb ki na, oi, okay. Nikua, yakavi nikua, na 7 na kaloko. Keirau na lako vasuka dua na concert, e? Is that concert? What? Tarzan? Musical. Yeah, ka na dua na musical show. O na dua na theatre levu qo i Hamburg. O ratou na musical show qo baleti Tarzan, na iyaloyalo Tarzan. Tarzan. Yeah, Tarzan is English. Yeah. Na, io, otioti ni rau lako mai Hamburg, we saw the Lion King, na musical show ni Lion King. Ko qo na Tarzan. Okay, dua mada ni kena coffee loma. Io, o ratou qo na dua na kena afternoon coffee. Io, muffin ga qori, dua kena sandwich. Koni qori. Na bilo cappuccino levu. Io, o ratou ga na afternoon coffee, bera ni keirau gole yani. Ni sa lo Tarzan. Io, da masu mada. Okay, guys, we are ready. Now we are back in the room. It's time also to leave. So we are going to watch. Tale sara mada na Tarzan. Na tamada musical show. Mai va na iyaloyalo Tarzan. Io. Vavarau tu ga qo. It takes 31 minutes walk. We can catch the taxi, but 31 minutes walk is okay. We can do it. Let's go, toso. Io. So 31 minutes from home. Now we just left with 24 minutes. We are there. Save money. This 1.5 kilometer, if you know you can walk it out. Taubale. Io, mirimiri toka na uca. Qo na draki na Muaicake. Tokalau. Jamani. Kei Jamani dau vatu ga qo. Draki ucauca. Just grab some water along the way. Now let's continue the trip. We still have 9 minutes. Vo tale 9 na minutes me yaco na location. Welcome to the jungle. Qori. Building levu ni Tarzan. Io, sa tu mai loma ni theatre qo. Sega ni macala tiko ga e vatarai na veitaba i ke se sega. Io. Koni qori. Au na qai update tiko yani. Io, sa tu qo e loma ni theatre. Sa tabili tiko mai qo ra tamata. Levu tiko na gonevuli. Baleta qo dua na show, dua na musical concert vinaka. Baleti ira na veitabakidua vei ira na gone. Baleta qo na Tarzan qo a nodra, a tu na cartoon, e. A dau sarava tu mai Viti. Keirau backseat sara tu ga qori, qo oti sara ga ni dabedabe qori. Backseat, boy. Io, ni vosota. Sega ni video taki yani na concert qo, se na musical show qo. E vakatabui na veitaba, vakatabui na video. Io, au na saga meu na vakaraica nodratou website, meu drop mai kina so na video, so na short video. Me rawa ni o ni taura rawa mada ga e vaivai tu na style ni musical show vaqo. Io. Qo sa e 2 na aua, 2 na aua na balavu ni show. Io. Sa mai oti na matai ni aua, qo dua kena break. Sa qai vakarau start qo na otioti ni veimama. Toso drua toso. Hey, bula vinaka to you all from Boy ni Naoro, it echo in the night. Boy ni Naoro vibe, always shining like a light. Come and join the family, let's now move as one. Every like, every share, that's how we run. Step inside the journey, feel the island vibe. We rise together, family. This is the Tagimodiaya style. Come feel the Boy ni Naoro vibe. Welcome in, come stand beside. Just a like, share and subscribe. Let's take this vibe worldwide. Come feel the Boy ni Naoro vibe. Io, bula vinaka tale mai. Tale tu mai qo i vale, na rumu. Ia, vakatau veiucu tale ga mai. Au wale, dau mada kena freshen up. Vakarau sara ga na babai. Sa loloma tu yani, na vakalevu nuitaka ni taleitaki kina na vlog nikua, sa vakanuinui vinaka tu yani na siga tarava se siga tu mai, me na tomani tale kina dua tale na vlog vou. Ni moce, kalougata. Naoro vibe, always shining like a light. Come and join the family, let's now move as one. Every like, every share, that's how we run. Step inside the journey, feel the island vibe. We rise together, family. This is the Tagimodiaya.